guys, balik lagi sama channel aku di Mama Cookie. Kali ini aku mau makan empek-empek. Sebelum kalian tonton videonya, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Tekan juga tombol loncengnya biar kalian tahu kalau aku upload video baru. Sekarang kita cobain empek-empeknya. Ini kuahnya guys. Cobain dulu kuahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas. Tempenya. Ini pempek asli dari Palembang. Rasanya enak banget. Ini homemade ya guys, gak pakai pengawet. Tanpa kuah. Ikannya terasa banget. Yang isi telur.
Hmm, garing banget. Hmm, mantap. Hmm. Ikannya terasa banget. Hmm. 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 Sopan terakhir. Hmm. Kuahnya.
Thanks yang udah nonton.